Щыри зы. Хьаджыр ихристиан ныбджэгъум дэгущыӏэу къыриӏуагъ, Ныбджэгъу, Исус Тхьэм икъоу пӏуагъэ. Ау Тхьэр зы, икӏи къалъфырэп икӏи лъфэрэп. Сыд фэдэу Тхьэм икъоу пӏон плъэкӏырэ? Ныбджэгъум къыӏуагъ, Тхьамат, дунаимкӏэ бзэ зэфэшъхьафхэр щыӏэх, гупшысэхэр щыӏэх. Сэ сибзэкӏэ нафэу зэхэфыгъэу къэсӏошъунхэр, ау о уибзэкӏэ къэсӏон хъумэ, нафэ хъуным пае гущыӏэбэкӏэ къэсӏон фае. Афэдэу щыт Тхьэм иӏоф. Тхьэм иӏоф ишъыпкъагъэ тэрэз дэдэу цӏыф гупшысэным къиубытышъурэп. Тхьэм икъо игугъу зишӏкӏэ ай къыригъэкӏырэр къилъфыгъэ икъоу арэп, тэ къызэрдгурыӏорэм фэдэу. Лӏитӏур шъхьангъупчъэ ӏухыгъэ горэм щытыгъэх. Тыгъэм инэбзыйхэр унэм ридзэщтыгъ. Хьаджым иныбджэгъу иӏэ тыгъэ нэбзыим хилъхьи, Тхьамат, сыд мыр? Ыӏуи еупчӏыгъ. Адрэм къыӏожьыгъ: Ар тыгъэр ары. Ныбджэгъум къыӏуагъ: Ау мыра тыгъэр? Хьауми модэ ошъогум ит нэфынэ хъураер ара? Хьаджым къыӏуагъ: Тӏури зы. Зэкӏэри а зы нэфынэр ары. Ныбджэгъум къыӏуагъ: Иджыри зыгорэкӏэ сызэгъэупчӏ. Мо нэфынэу плъэгъурэр ара тыгъэ шъыпкъэр? Хьауми ай иӏибкӏэ нэмыкӏырэ пкъыгъоу нэфынэ зышӏырэ щыӏа? Хьаджым пэгъокӏ къитыжьыгъ. Нэфынэм иӏибкӏэ тэ тымылъэгъушъоу зы пкъыгъэ горэ щыӏэнкӏэ сэгугъэ. А пкъыгъор ары нэфынэу тлъэгъурэ зышӏырэр. Ныбджэгъум къыӏуагъ: Ари Тхьэм иӏоф зэрэхъугъэр. Тыгъэр зэрэзакъом фэдэу Тхьэри зы закъу. Тхьэр Тыр ары. Ар нэфынэр зышӏыгъэ тыгъэм ипкъыгъэ фэд. Ар тэ тлъэгъушъурэп. Етӏуанэ Тхьэм икъор ары. Ар тыгъэм инэфынэ фэд. Етӏанэ Тхьэм ипсэ лъапӏэр ары. Ар тыгъэм ифэбагъэ фэд. Тыгъэ щымыӏэу дунаим псауныгъэ щыӏэшъущтэп. Ай фэдэу Тхьэм ипсэ лъапӏэр щымыӏэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ дгъотышъущтэп. Пкъыгъэри нэфынэри икӏи фэбагъэр тыгъэм хэлъ, ау щыри зы. Тхьэри афэдэу щыт. Тхьэм цӏыфхэр шӏоу ылъэгъугъэти, ежь зэрэщытыр яригъэшӏэнэу фэягъ. Инэфынэм ежь зэрэщытыр цӏыфмэ ярегъашӏэ. Исус ежь ышъхьэ фиӏожьыгъ: Дунаем инэфынэ сэры. Етӏанэ Тхьэм ипсэ лъапӏэр ары. Тхьэм ищыӏэныгъэ тыгу къизылъхьэрэ. Тхьэм ипсэ лъапӏэм бзэджагъэм ишӏункӏыгъэм тыкъыхищыжьзэ, Тхьэм инэфынэ тыкъыхещэжьы. Ныбджэгъу, шъхьангъупчъэр дгъэпытэмэ, сыд хъущтыр? Хьаджэм къыӏуагъ: Шӏункӏым тыхэтыщт. Ныбджэгъум къыӏожьыгъ: Ай фэдэу Тхьэм инэфынэ пай цӏыфым игу игъэпытэн ылъэкӏыщт. А нэфынэр Исус Мэсихьыр ары. Исусыр ары мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къытэзытын зылъэкӏыщтыр. Ау цӏыфыр фаемэ, Тхьэм инэфынэ игу ригъэхьан ылъэкӏыщт. Ай къикӏырэр бзаджэу ышӏагъэхэм яфыӏэгъожьэу, ахэр Исус риӏожьхэу ежькӏэ шӏошъхъуныгъэ зигъэӏэныр. Зы цӏыф горэм ар ышӏэмэ, Тхьэм ипсэ лъапӏэ игу илъ мэхъу. Ай нэужым Тхьэм ипсэ лъапӏэр Тхьэм игъогу рыкӏонэу, нэфынэу икӏи ӏэпыӏэгъу а цӏыфым фэхъущт.